Bagaimanakah perasaan Anda jika ada yang batuk di sebelah Anda? Ilfil, sebel, atau biasa saja. Perlu kita ketahui, saat kita batuk dan bersin, kita akan memercikkan ribuan bahkan jutaan partikel kuman penyakit. Adapun etika batuk dan bersin meliputi: pertama, jika hendak bersin dan batuk, jangan lupa gunakan tisu untuk menutup mulut dan hidung. Kedua, jika tidak ada tisu, gunakanlah lengan atas baju untuk menutup hidung dan mulut. Ketiga, jangan lupa gunakan masker untuk menutup hidung dan mulut saat batuk. Keempat, tisu atau masker yang telah digunakan jangan lupa dibuang ke tempat sampah. Kelima, setelah melakukan etika bersin dan batuk, jangan lupa untuk membersihkan tangan menggunakan air mengalir, sabun, ataupun cairan berbasis alkohol.